2 siman pasa nos tabatin training pa nos empleadonan aki na Joya, pa bira Shoco Ambassadors. Y awe nos tin training e dia aki full siman aki pa e publico di Aruba y tambe nos a haci pa e empleadonan di Marriott. E participacion ta super bon. Te awor nos tin casi 1000 hende cu a bira Shoco Ambassadors di Tierra del Sol, Aruba Marriott, e compleho completo, publico di Aruba y tambe nos Joya staff. E programa ta super bon, nos ta bezig pa cu hendenan concientisa pa e proteccion y conservacion di no solamente e shoco, pero e naturalesa di Aruba. Asina nan ta bira embahador pa cuida y conserva e naturalesa di Aruba. Awor nos ta bezig cu algun otro partner cu ta interesa pa nos haci e ambassador course aki. Siguramente e plan aki ta pa nos sigui cu full Aruba, dus nos ta sigui. Nos caba cu Shoco Ambassador Course, otro aña nos ta pensa di haci un curso mas gericht riba naturalesa en general, pa asina nos por ja, concientisa Aruba, pero tambe educa e pueblo con nos por yuda conserva e naturalesa di Aruba. E cu e turismo cu ta tan fuerte na Aruba, bo por haci di un manera positivo, pa bin cu un cambio positivo. Y esey nos ta demostrando awo, hunto cu nos aliado Marriott, nos otro aliado cu ta Bucuti Antara, Boardwalk y Airport. Nos ta bezig cu diferente proyectonan pa asina conserva e naturalesa di Aruba. Y mi ta bisa cu naturalesa hopi aña take a backseat y turismo ta prioridad. Awor nos ta bezig ta pone e balance back, cu nan ta biba hunto, conhuntamente cu nos hendenan di Aruba. Well, what we're doing actually is something that we developed together with the hoteliers, and we call this a Shoco Ambassador Training, in which we are training employees of several hotels to be able to understand what's going on with our Shocos and to be able to explain to our tourists, our guests, why Shocos are very important and why we have to treat them with a lot of respect here on the island and make sure they don't get hurt and damaged. Actually, we surpassed about 500 people now, and we have a few more trainings tomorrow that will wrap up this week. But we intend to go ahead with these trainings in the nearby future. I hope before the end of the year we will give a few of these more trainings again. We even got behind the screens, a few government employees also came to the training, which was very nice for them to see what we're doing. And we want to expand this whole training course in the future more into a nature certification program. And then we want to expand that also in different levels. So we have a level 1, a level 2, maybe a level 3. And this way we will get the knowledge of nature of Aruba into the entire world of tourism that we have here now, so that people understand what impact we're having on nature and how best to deal with nature for the future of this island.